umua nak mintak dipanjangkan, nak rasaki nak mintak dimurahkan, nak iman nak mintak ditatapkan, iman tatap amalan batambah-tambah, dan kapado Allah, dan kapado Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dibalah kayu, dibalah, dibalah lalu ka ujuangnyo. Kok lai buliah tapintak kami nak kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala, si Upiak anak baian lah untuangnyo. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi. Billahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan bismillah kami mulai mangaji kaji nak sabalun jadi. Dikaji dahulu nak, samaso alun teh baralun, langik alun nak, bumi pun balun, aras alun, kurisi pun balun. Sarugo alun, narako teh pun balun, di ma teh alam nan babunyi nak samaso itu. Sabulan aia turun dari bapo, cukuik kaduo turun ka ibu. Tigo bulan mangko teh nyo nak malimbago apo. Bulan mangko teh nyo nak baayai, mananti darah sabalun baku, mananti dagiang sabalun pija, mananti urek nak sabalun baku, mananti tulang nak sabalun tago. Alah tago kironyo tulang, alah taguah kironyo urek. Alah baku kironyo darah, alah pijak kironyo dagiang, mangko dimasuakkan di Allah Subhanahu wa Ta'ala ka dalam kulambu yang mak mukmin karajo mamaco surek kulimah la ilaha illallah. Dan sagalo siah, dan sagalo ulia, dan sagalo aulia Allah, dan sagalo umbia sarukan juo lah nak pintak pinto si Upiak anak, umua nak mintak dipanjangkan, nak rasaki nak mintak dimurahkan, nak iman nak mintak ditatapkan, iman tatap amalan batambah-tambah, dan kapado Allah, dan kapado Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dibalah kayu, dibalah, dibalah lalu ka ujuangnyo. Kok lai buliah tapintak kami nak kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala, si Upiak anak baian lah untuangnyo. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi. Hai Rajo Saleman, Ibnul Awis, ya zaman Muhammad zaman, sarukan juo lah pintak pinto si Upiak anak, umua panjang rasaki murah, iman tatap amalan batambah-tambah, dan kapado Allah, dan kapado Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dibalah nak suto, dibalah, dibalah lalu ka ujuangnyo. Kok lai buliah tapintak teh jo pinto ayah bundo nak, si anak baian lah untuangnyo. Allahumma salli wa sallim wa yubarik alaihi. Anak cucu Nabi Adam nah, anak Sultan Baginda Ali, anak saruan manyaruan, nak pucuak dicinto nak ulam dunia. Alah, alah, tacinto dek anak-anak ka dunia, mancari amal nak dengan iman, mancari amal nak dengan iman, iman tatap amalan batambah-tambah, dan kapado Allah dan kapado Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahu ya Maulana. Wahab ya Abdullah. Ya Nabi, ya Muhammad Rasulullah. Siti Raisah, Siti Khatijah, Amin Muna, Amin Salamah, itulah sahabat kawan karib. Upi Yohana isuak nanti ikan anak ayah dan bundo, oh, di padang mahsyar, oh, di bawah payuang panji Siti Fatimah, di bawah payuang panji Husnil Fatimah binti Rasuli, nantikan ayah dan ibu di padang mahsyar, oh, di bawah payuang panji Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nan tarlena lena. Sabulan aia nak, 2 bulan darah, 3 bulan mangko inyo nak mandago, 4 bulan mangko inyo nak baayai, mananti ka sabalun batu, mananti dagiang sabalun pijang, mananti ubek sabalun tadang, mananti tulang sabalun tabuah. Alah tabuah kironyo tulang, alah tagang kironyo ubek, alah baku kironyo darah, alah pija kironyo dagiang. Mangko dimasuakkan di Allah Subhanahu wa Ta'ala ka dalam tulang buyang mak mukmin, karajo mambaco surek kulimah Allah, dibari Allah upiah nak makan, oh, di dalam rahim bundo nak. Dan sagalo siah, dan sagalo ulia, dan sagalo aulia Allah. Sarukan juo lah pintak pintu si ulia nak, umua panjang nak, rasaki murah. iman tatap, amalan batambah-tambah, dan kapado Allah dan kapado Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Samaso Siti Fatimah, Upiak Yuhanan sadang ditimbang. Takalo Upiak Yuhanan jo Husnul Fatimah sadang ditimbang, lahia bunyi anduanyo. Sadang damikian nak lahia bunyi andua bundonyo, nak andua bundonyo lalap. Lah balalap Upiak di dalam kulimah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Hai Rajo Saleman, Ibnul Awis, Syekh Zaman, Muhammad Zaman, ya Rabbi Jalla, Subhanallah, Subhanallah, Alhamdulillah, Maha Suci Allah nak, oh, dipuji Allah nak, Maha Suci Allah nak, segala puji Allah. Allahumma salli wa sallim wa yubarik alaihi. Samaso sandusin Allah ditimbang, samaso Siti Fatimah, Upiak Yuhanan Allah ditimbang. Oh, zahir bunyi anduanyo, nak bunyi anduanyo. Sadang demikian nak zahir bunyi andua ayah. Anduanyo. Nan batirai nak balangik-langik, nan balingkuang nak batabia candang, dibuek lambang Ka'batullah, dibuek lambang Ka'batullah, dibuek Rasulullah. Allah, la ilaha illallah. Bismillah Adam nak niniak kito, pulang dek aku nak manimbang, Upiak Yuhanan anak ditimbang bidodari nak, anak ditimbang si Jauhai, bukan anak di Nabi Adam nak, di Rasulullah Upiak Yuhanan nak. Sallallahu alaihi wasallam. Untuak di urang. Ayu nalah dia. Nah, dia yu nalah dibuai nah. Kain panjang, kain panjang sun-dusun, namo kain buaya nukik bana, nan turun dari samudro, alah dibuainyo. Kabek irang, suto talinyo nak putiah, duduak di timbangan nak. Siti Fatimah, suko atinyo nak. Namo acara tadi tu apo tu, Nek? Bahandua namo e tu, mandua paja ketek. Misal e lah baumua anak ko turun mandi namo e. Acara turun mandi, Nek, ya? Acara turun mandi. Untuk apo guno itu, Nek? Supayo apo, Nek? Supayo pertamo sakali patuah inyo ka umak ayah e. Ya. Yang kaduo, amuah maikuik-ikuik perintah Allah. Ya. Yang katigo, manti larangan. Ya, ya. Yang keempat, yang kaampek, murah razaki. Yang kalimo, untuang di padang mahsyar batamu awak dengan umak ayah e dengan inyo. Jangan, kalau padusi, jangan Siti Fatimah. Kalau yang laki-laki, Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi di bawah, kalau padusi dinanti ne ibu e dengan anak e, di bawah payuang panji Siti Fatimah. Kalau laki-laki anak e, dinanti ne umak e dengan ayah e, di bawah payuang panji Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pertamo sakali, yang kaduo, kalau ado anak di awak tu lah di padang mahsyar isuak, ado lalu awak satu kaum ditanyo, "Ado ibu aku lalu, ado ibu aku siko?" Ah, indak. Ah, tu, ado lah urang mangicuah. Ya. "Ambo ibu angkau. Kalau iyo ibu angkau, kalau iyo ibu aku angkau. Dan siapo, dan ari apo aku lahia, dan ari apo aku turun mandi, dan siapo namo aku?" Ya. Dan siapo namo aku? Aku iyo tahu itu, dan ari apo aku babuai, banduo, dianduo. Jadi, baru kalau dapek di umak e dengan ayah e, dinanti ne di padang mahsyar, kalau padusi dinanti ne di bawah payuang panji Siti Fatimah. Ya. Kalau laki-laki, kalau dapek di ayah e, dinanti ne di bawah payuang panji Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inti itu tu lah. Nan partamo apo tu, Nek? Partamo, kan anak cako, awak cako kito tu tengok. Ya. Awak tu, sebelum awak ko alun lahia lai umak awak, ayah awak tu dibari banta, ndak tahu awak doh. Ya. Jadi, di ma tu awak wakatu itu? Di dalam apo awak wakatu itu? Ya. Jadi tu, jadi, lah, wakatu itu sebelum dikaji, kan, mangaji sabalun, apa, dikaji sabalun jadi. Ya. Ha, kan. Jadi, wakatu itu lah nikah umak awak dengan ayah awak, ya, barulah batemu. Batemu zat Raden. Jadi, manantian itu tu, partamo sakali, ya, titiak tahap partamo bapo dulu. Jadi, sabulan aia turun dari ayah. Ya. Cukuik kaduo turun ka ibu. 3 bulan baru inyo manjadi. 4 bulan baru inyo bayaik. Arti bayaik banyawa. Jadi lah 4 bulan tu baru inyo banyawa, baru diagiah dek Allah Taala makan. Ya. Makan kulimah. Jadi sudah-sudah itu sampai lahia, lah lampia 9 bulan, baru dilahia. Ya. Lah cukuik 8 hari, baru kok bisa awak turun mandi, turun mandi. Ya. Kalau indak bisa doh, Mak, aku indak tahu kenapa dia. Ya. Yang kaduo, ado batimbang. Kan batimbang? Ya. Nah, wakatu batimbang ko, kalau ado batimbang, alah batimbang awak tu dek Siti Fatimah. Jadi Siti Fatimah ko kalau padusi, gadang ati e, galak-galak Siti Fatimah ko mancaliak umaik e batimbang. Ya. Alah ditimbang namo e, lah batimbang caro e, di ketek e. Kalau laki-laki, ditimbang e, sia kawan e manimbang tu, Sandusin namo e. Ya. Nah, jadi kalau padusi, Husni Fatimah namo manimbang. Kalau laki-laki sanusin namonyo. Kain buaian ko mangko dibuek kain panjang. Kain panjang ko sandusun namo kain panjang ko. Sandusun ko asli dari sarugo. Jadi, ndak kain, jadi dianggap itu kain nan turun dari sarugo. Wakatu Nabi Muhammad lahia. Iyo. Tadi ado apo nampak, Nek? Oh, ado pinang, daun siriah, tu daun apo ciek lai tu, Nek? Nah, itu. Jadi itu dibuek pangajian tubuah. Ya. Partamo sakali mangko bapinang. Jadi pinang ko tadi tubuah, kalau sampai kito gadang, ya, pinang ko jantuang namonyo. Ya. Lah. Ya. Nan kaduo, mangko kalau sampai kito gadang, buliah jadi kito pangajian tubuah, dapek tubuah, siriah ko darah. Ya. Jadi kalau sampai kito gadang, mangko terjadi kito tubuah lah batubuah, iko gambia, iko gabu. Gambia namonyo, Nek, ya? Gambia namonyo. Tapi gabu namonyo, Wak. Ya. Di dalam tubuah. Jadi, cukuik, jantuang, darah, gabu. Itulah terjadi sebelum terjadi. Terjadi titik aia sulbi bapo, ha, itulah masuak aia ko, masuak siriah ko dengan pinang, dengan siriah, dengan gambia. Mangkolah terjadi kito manjadi tubuah. Jadi, kalau babuai, ado urang mambuai, ya, tanyo dulu laki-laki atau padusi. Oh, gitu, Nek. Oh, yo. Betul, laki-laki nak ado buek padusi. Namo dah. Sia namo, eh? Ya. Jadi, wakatu awak sudah dibayia panjang, indak buliah. Misal ndak dapek di urang tukang anduo. Ya. Jadi, panjang dulu awak buliah manakeh, dapek di awak ndak buliah. Ndak buliah. Ndak, ndak. Dima urang tu lah sudah bakarajo, inyo ka pulang, ha, tu dibuek batimbang basalam siko. Ya. Dan sia namo ayah paja ketek, dan sia namo ayah ayah paja ketek. Angku e dibuek, Nek, ya? Ayo, angku paja ketek, ndak angku, ndak ayah umak e dah. Ya. Ayah, ayah e. Ya, ya. Ayo. Modal anak ketek ko ayah e. Ayah, ayah e ko, umak e. Tigo tu diturunkan baliak ka inyo. Dipidiahan baliak. Iya, iya. To, iyo. Baso ambo, aku manduo cucu dan kito taan, cucu si A dan anak si B, saudaroku dan si U. Nantikan cucu, nantikan si A dengan si B dengan si anu di buah payuang Panji Siti Fatimah binti Rasul. Baru dijawek, "Ajarakallahu fima ataita, wa barakallahu abaqaita, wa ja'alallahu laka tahura." Baru lai tarimo kasih banyak, aku ado paguno dek kami, mo minta tarimo kasih. Iya. Biasonyo nampak ambo pakai saraik yo, Nek, ya? Saraik itu teh. Ah, apo, apo teh? Salam. Salam tu, kiambio tu, apo tu, Nek? Yo, bakiambio, babareh, bareh sasungkek, kiambio sajarek. Oh, iyo, Nek. Basalam sakali, Nek, ya? Basalam sakali. Iyo, iyo, iyo. Yo, kan Nenek ka sia baraja dulu, Nek? Ambo balajar. Iyo. Partamo sakali ado Mansur namonyo di Pasar Narandam, Iyo. Lah maningga. Iyo. Yang kaduo, Kongong namonyo urang Batang Saman, lah maningga. Oh.